Hello, DVC nih lunglawm tein nan kan in tlaih hna. December ni 17 tiang thawng kan hlet khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Hakha khuami chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an umnak hnga lo khualuhnak kip ah ngandamnak cheknak kaih tuah a si i cozah rianṭuantu hna le mino tlang rianṭuantu hna i bawm in hngah a si tiah Hakha penguk zung nih December ni 17 ah a thanh. Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an um hramthawk in Hakha ah minung 2000 leng quarantine chiah an si cang. Hakha khualuhnak kip ngandamnak cheknak kaih le facility quarantine chiahmi chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 30 hmuh a si cang. Asinain khuachung khuasami chung ahcun COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an um rih lo. Hakha khualuhnak kip ngandamnak cheknak hmun hrial in a thli tein khuachung a lutmi minung 26 tiang tazacuai in dantat an si cang tiah Hakha penguk zung nih a chim. Thonghnih kum 20 Christmas cu Khrihfabu kip nih mah le biakinn cio ah minung 30 nak tam loin tuah cio a si lai i a zul lomi cu COVID-19 i runvennak upadi ning in dantat an si lai tiah thawng kan theih. Khuapi khuasa tampi zong thonghnih kum 20 Christmas cu kum dang tawn bantukin khuate lei deuh ah hman an i tim hna. Minung 30 nak tam loin Christmas tuah ding tiah nawlchuah a si ko nain khuate cheukhat ahcun kum dang bantukin Christmas tuah an i tim tiah thawng kan theih. Cu kong he pehtlai in Chin ramkulh lamsul lei minister Pu Sui Thio nih khuabawi a ṭhawng deuhmi paoh nih minung 30 nak tam deuh in Christmas tuah an cohlang lai lo. Khuabawi a daithlan deuh le a poi lem lai lo a timi paoh nih minung 30 nak tam in Christmas an tuah zongah an zei a poi lai lo. Khuami an dawt hna ahcun minung 30 nak tam cun Christmas an tuah awk a si lo tiah DVC ah a chim. Chin ramkulh cozah phu zong December ni 18 Hakha Town Hall ah minung 30 nak tam lo le COVID-19 i runvennak nawl zulh in Christmas an tuah tiah thawng kan theih. Hakha COVID-19 Response Committee nih COVID-19 i runvennak rianṭuanmi cu a hlannak in rengh deuh le i runvennak rian ah thazaang chuah deuh an timh tiah thawng kan theih. Cu kong he pehtlai in Hakha COVID-19 Response Committee Chairman Salai Van Cin Thang nih nai hrawng hi kan zaang a hun der ngai deuh. A ruang cu mino zaanghlei a cawimi an tlum deuh cang caah a si i an tha a bat ve cang caah a si lai ka zumh. Asinain cuticun donghter kan tim lo. A rauhhlan ah meeting kan tuah lai i a hlan nakin kan thazaang ṭhawnter deuh le rianṭuan ningcang hun tunmer ṭhan zong kan i tim tiah DVC ah a chim. Nihin tiang Hakha ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 30 an hmuh cang hna i a tam deuh cu sii-inn in chuahter an si cang. COVID-19 i runvennak rian zong ah ṭuanvo ngeitu hna nih pehzulh in an ṭuan i nawlbuar ruangah dantatmi zong minung 26 leng tazacuai in dantat an si cang tiah thawng kan theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Rampi dohkalhnak le minchiatternak sual phun in kum 20 thongtlak ding biachahmi Dr. A Mawng le catial thiam Ko Win Hnin Aung cu luatter hna ding in ramchung le ramleng um Myanmar rammi minung 135 minthut he Myanmar ram hruaitu upa hna sinah nawlnak an tuah. Cu nawlnak tuahmi cu December ni 15 ah an kuat i Myanmar ram ruahnak petu le Myanmar ram president sin zong a phan ve. Rakhine miphun a kan dawtu minung pahnih kum sau tuk thongtlak ding tiah bia nan chahmi hi tlangcung miphun karlak ah i hmuhthiam lonak le i zumh lonak a chuahter khomi a si. Cozah a tlai liomi NLD zong tlangcungmi rualremnak le i zumhnak a dirpimi nan si bantukin Rakhine miphun kan pale pahnih hi luatnak pe hna u tiin nawlnak ca chungah aa ṭial. Pyituh Hlatdaw Palai hlun Dr. A Maung le catial thiam Ko Win Hnin Aung cu Yatat khua biachimnak pakhat ah bia an chimmi kong he pehtlai in tazacuai an rak si. Tazacuai an rak si hnu ah kum 20 thongtlak ding in kum 2019 March ni 19 ah biachahnak an rak tuah tiah RFA nih a ṭial. Myanmar ram cu COVID-19 zawtnak aa chawnhmi a zor lei si loin aa chawnhmi an karh tuk lio ah New Mon State Party nih an uknak hmun pawl ahcun sianginn an honter hna. Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi hmuh an si hnu in ramchung sianginn vialte cu thla nga tluk khar a si. Asinain New Mon State Party le Mun miphun hriamtlai phu nih an uknak hmun sianginn pawl tu cu an honter hna. Hi bantuk in an hontermi hna hi kannih umnak hmun cu COVID-19 nih a kan phan kho lai lo tiin an zumh caah sianginn an hontermi hna hi a si tiah nawlngeitu hna nih an chim. Hi kong he pehtlai in fimcawnnak zung ah rian a ṭuanmi Min Aung Za nih siangngakchia nulepa hna nih sianginn hon cang ding in an kan nawl caah kan honmi a si tiah a chim. Nimun State Party nih a uknak hmun chungah sianginn pakul leng a um tiah RFA nih a ṭial. Ramleng thawngpang ka rak chim lai. France President Macron nih COVID-19 zawtnak aa chawnh tiah France President zung nih December thla ni 17 ah a thanh. France President Macron cu COVID-19 zawtnak aa chawnh lai tiah lunghrin a si hnu in inn ah ni sarih a um. A umtuning a ṭhat hlei lo caah a ngandamnak an check i COVID-19 positive a si hi a si. Kum 42 lawng a si rihmi France President Macron cu COVID-19 an thloppiaknak hmun in zung rian a ṭuan lai tiah nawlngeitu hna nih an thanh nain a ngandamnak kongkau fiang tein an thanh lo. President Macron cu December thla ni 16 lio ah zarh fatin tuah tawnmi France ram cozah phu meeting zong a hruai hna hlei ah Portugal Prime Minister he zong an i tong i chuncaw an eiṭi. A liamcia zarh chungah President Macron he aa tongmi France Prime Minister zong ni sarih chung inn ah quarantine chiah a si ve lai tiah DVB nih a ṭial. DVC a zohtu a ngaitu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. December thla ni 19 zan ah kan tong ṭhan te hna lai.